Salut tout le monde. Ça fait des mois que je tousse. Des mois que je fais des crises d'asthme, que j'arrête pas de tousser. Qu'à force de tousser, ça impacte ma gorge, ça impacte mon œsophage. Ça appuie sur mes viscères à force de tousser. Et ça affecte mon hernie inguinale. Et je fais des crises d'asthme, je fais de l'asthme, obligé de prendre de la ventoline pour les bronches. Voilà, ça fait des mois, pour pas dire des années. En tout cas, ça s'est amplifié et je sais plus quoi faire. Alors, il paraît qu'il y a des pays, où il n'y a pas ça. Si vous êtes dans un pays, que vous n'êtes pas en France, envoyez-nous des vidéos régulièrement de votre ciel, que l'on sache si vous aussi vous avez ça. S'il vous plaît. Voilà, écoutez, comme ça, peut-être que je saurai où il faut aller pour que je puisse respirer. Salut tout le monde et bonne journée. Bye.